Czyli do 16:15? Stój! Mieszka na wizycie. Chodź. Wszystko. Chodź sobie, chodź. Chodź, chodź. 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 No ale tak, nie masz ich po prawej stronie. Chodź. Chodź. No chodź, tak. Chodź tu. No chodź tu. Tu masz iść. O. Tak, jest pięknie. No, mi się podoba. Jola, chodź ze mną. Będziesz tak chodziła. Chwila to jest. Chwila, moment. Chodź. No chodź. Panią zaczeka sobie. Dobra, teraz będzie chodź. Chodź. No chodź. No tak, pięknie. Dalej chodź. No chodź. Teraz z Jolą pójdziesz. Z Jolą. Chodź. Nie zostawię. Stoisz. Chodź. Będzie ciężko. Tak jakbyś na ulicy. Oj. Idę sobie. Co ja idę sobie. Chodź. Tak? Chodź. Chodź. Stoisz? No. Dobra, koniec. Co już ma? Co? Koniec.